Ne sheena yi ŋɔ n ba kɔyi n na kuli n chani ŋɔ. Ghana second plane ka n daa doli na. Ka n paai hali ni zuŋɔ yi doli Madina polo nti paana Maka, wula n-nyɛ Maka mini Madina? Falilahi alhamdu, falilahi alhamdu, Maka din mini Madina ŋuna waligimsim beni. Domi a yi paai Madina na, ti sima, ti yura, ti toondana ŋuni n-nyɛ Anabi sallallahu alaihi wasallam ŋɔ do Madina. Di zuɣu ti daa chaŋ ti wuhi suhupiɛlli Sayyidina Abubakar alayhi salatu wasalam. Sayyidina Abubakar gba daa do nimaani. Ti daa wuhi ba suhupiɛlli ka naan yi chɛ ti mabihi ban daa do nimaani maa, ka ti lahi chaŋ ti lahi wuhi ba suhupiɛlli yaha Naawuni ni o nam yi gba puuni. Di zuɣu ti ni kana kpe ŋɔ ŋuna, ma kpe ŋɔ kaɣa ban beni. Yi kana ŋɔ, Maka bee ya polo? Maka yiŋ ka ti chaɣisi lu ŋɔ na. To ti ni chaɣisi lu na Maka yiŋ ŋɔ, ma kaɣa ban beni. Kaɣaba maa mi Naawuni niŋ ti ma binshɛɣu tinim ban nyɛ gbansabila ŋɔ, ti mali yaa nyaŋ gbampiɛla maa. Ti ku kpe tab kaɣaba maa ni, bɛ ti ti mi soli ka ti jɛm ti jɛma ni nyɛ shɛli. A bi nya Naawuni na ti tamla ni nam kaɣaba maa? O ni nam kaɣaba maa, a yi lihi kaɣaba sifa, a yi lihi kaɣaba sifa, daadam nimbiɛlli ŋɔ ka Naawuni zaŋ nam kaɣaba sifa maa. A nya, a bi nya nimbiɛlli ŋɔ? Di sabigimi bɛ o, ka zaɣ piɛlli kɔɣili li. Di zuɣu a lihi kaɣaba, kaɣaba sabigimi ka zaɣ piɛlli niŋ wula, ka di gili li. Din wuhi ni ti gbansabila ni gbampiɛla tinim yɛn niŋ wula? Tinim yɛn gindi li. Ka a daa paai wula naan yi Kaaba gilibu maa? O, Kaaba gilibu maa ŋuna ni daa be Tamale ha ni be Ghana ka bɛ yɛri Kaaba gilibu maa, di daa ŋmanila kaman tuun kpiɔŋ n-nyɛ li. Amaa ni paai ŋɔ na ŋuna, falillaahi alhamdu, ni paai maa na, Naawuni na ti tam lan chami n-yɛ shɛli din be n naŋgbaŋ ni. Ni naɣ yɛn ŋme kɔŋ ti m mabi shɛba nyami kaman so mini beni o bi gbaai daliri, o ti yɛn gbaai daliri o ba kurigiya zaa ka o zaŋ o niŋ plane ni na. O ma kurigiya zaa ka o zaŋ o niŋ plane ni na. Kaaba gilibu shee maa Naawuni zuɣu wallahi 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 ti ninkura maa ti diri wahala Maka tuma zaa bee kula Kaaba gilibu maa shee kɔŋko? A nya Kaaba gilibu maa Kaaba gilibu maa shee ni Maka tuma zaa wahala n-nyɛ li. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ Naawuni na ti tam lan kadariya puuni wa yi yu ka saɣi di yi tooi biɛlifu. Ti nyɛla ban lan yɛn kabi kpe di Mina tiŋgbani ni. Mina tiŋgbani maa ni dunia zaa be di puuni. Dunia zaa be di puuni. To zuŋɔ dunia zaa ni be di puuni maa kuraya kuraya ka ti yɛn niŋ maa. A bi bɔri ni kuɣa maa laɣim do ni a tooni. Domi a yi zaŋ a ma paɣ nyaankurigu tali na, dunia zaa yɛn laɣim maa. Di yɛn mirisi a ma paɣ nyaankurigu ŋɔ, wai kuni o ku yɛl a noli. O ni yɛl a noli domi a zaŋ o niŋ fitiina ni. Nyamma ka tulim benimi. Tulim benimi. Ka naan chɛ daadamanim ni yɛn mirisi o. Daadamanim tulim ni bɛ mirisibu, bɛ ni lahi yɛn mirisi o shɛm. Ka n kana ti nya shɛba ŋɔ, tɔɣini m-bo ka a bɔri ni a ti kpamba bɛ be yiŋa? N ni bɔri ni n ti kpamba ban be yiŋa, bɛ kpaŋ bɛ maŋ pam. A yɛn zaŋ a ma tahi na, kpaŋm a maŋ ka a dii bo chaaji buyi ka a min o kana. O ni daa kul kpabira ka a nya zaɣ bila shɛm, ka a gba ti kpab o ko n-zaŋ o gili Kaaba. A nyaya bɛ o? A mi bɔri a ni tooi bo cheche n-zaŋ o ʒili. N daag o gili. A yi bɔri a ni tooi lan bo cheche maa mina n-lan daag o ka yi dii yi chaŋ viliga hal ka din kam ne. Fata filiga a ni kana nyɛ shɛm ŋɔ, a lab yiŋa labi bi mi nyɛli ka a yɛn ti Dagbaŋ zaa ha. Din beni ka n yɛn ti Dagbaŋ ka Dagbaŋ ko, a nyaya, di ʒimi ni n ti Dagbamba. N dan yaai naa tiŋgbani ni n-ti ba lahibali. N yab yo gbuni naa tiŋgbani ni ka n ti ba lahibali. N yab ŋmanpirigilan tiŋgbani ni ka n ti ba lahibali. Nanɔŋ bimbila naa tiŋgbani ni ka n ti ba lahibali. Bɛ kpaŋ bɛ maŋ pam diini Islaamu ŋuna. Ŋunkam di ka guugi, ka o kpaŋ o maŋ niŋ marisa marisa n-kana di nti kaai Kaaba. Domi a lihira ti toondana Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛli ni ti yuusim zaaha ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ yuun pisopɔin, 70 years, ni 60 years, ni niriba bela ŋɔ yɛn kpahi yaɣi di zuɣu. Shɛba mi bi paari li. To di zuɣu Kaaba din niŋ talahi ti ti ni ti kana ti kaali ka o daama ti ni n-deei diri ka laɣindi laɣindi lɔri sɔŋ la. Man gba paɣiya ka puhi kadama a nya kaman a ni ʒiya ŋɔ. A nya m ma bi so beni ŋuni n-nyɛ Honourable Habib. Honourable Habibu maa Toliŋ MP m-bala. Toliŋ MP maa Honourable Habibu maa n-daa kuli boli ma ka n kana ka o yɛli ma yaa a bi lahi yɛn kuli yiŋa a yɛn chaŋla Makka ti ni kuli ʒiya ŋɔ. To di ni tahi ma maa na. A nya bɛ di zuɣu Kaaba gbuni so ti o Makama Ibrahima ka n so ti o ti yi lan chaŋ ni zo Safa ni Marwa n suhimi ti o ti yi lan kpe Mina n yɛn suhimi ti o. Ka n lahi suhi ti o. Muzdalifa. Ka n suhi ti o. Ka a labi bi gbuni. Ti n chaŋ Jabal Nur n suhimi ti o. A nyɛla bɛ o. Luɣili kam ti ku chaŋ n suhirimi ka suhiri tiri Dagbaŋ ni ŋmampiri o ni Zabaɣa ni Nannuŋ zaaha. Naawuni na ti tam lana o niŋ ti ka tari. Amaa m bɔrimi ni zuŋɔ ni biɛɣuni ti mini alahiʒi, ti mini Shetani nyɔɣu ni yo taba. Ti mini Shetani nyɔɣu yi yo taba, ashi shɛli m-be di puuni. Ban daa yiri Dagbaŋ polo kani maa na, bɛ daa kana bɛ piirila Maka kuɣa ŋɔ n-lan labi Shetani. O mi mini kuɣa ŋɔ m-bala Maka. Ka ti lan yɛn zaŋ li lib o. A nya bɛ o? Di zuɣu maa ka o kpiila kuɣa yiŋ kana. O mila Dagbaŋ kuɣa. O ku tooi di o jili. Di zuɣu ti yi labili, ti yɛn labili, n yɛn labila Nanumbo kuɣili. Shetani din be Nanuŋ ka di kpi, ka labi Dagbaŋ kuɣili. Shetani din be Dagbaŋ ka di kpi, ka labi Ŋmanpirigu kuɣili. Shetani din be Nimpolo zaa ka di kpi, ka naan labi Zabaɣa kuɣili. Shetani din be Zabaɣa ka di kpi, ka labi Nyaŋa Namdili ka n yɛn pirigi pahi. Fakari din be Dagbaŋ ka n labi tuhi ku fakari maa. Shetani kpiya, fara kpiya Dagbaŋ. Gola lan kpalim ya, amaa suhupiɛlli ka ti ni. Ka a fa tafirigu barim ka a mali ni a puhi yiŋ polo, a sunsuma. Ni bɔri ni m puhi yiŋ maa zaa yaa, m bɔri ni m puhila bɛ zaa, domi yiŋ maa zaa n kandi ŋɔ na paligila bɛ zaa suhi, hali n dimbi gba n kandi ŋɔ na paligila bɛ zaa suhuri. Shetani so ti yɛn labi kuɣa maa o maŋmaŋa n kandi ŋɔ na paligila Shetani suhi. A nyɛya bɛ o, to di zuɣu n ku yɛn puhila bɛ zaa ha. Amaa lee paai kpukpaligu walli di a puhila pɔhim maa mi Alhaji Abibu ni tab ma duhi ŋɔ maa na, a nya ŋuni n-gari tooni. Di zuɣu ka naai puhi ban zaa kpalim maa. Naawuni niŋ ti katari ka deei ti haji ka pali ti nia. Ban mi be yiŋ maa, Naawuni niŋ ba iko yuundali na. Immaa ka bɛ kana ka bee ka ti mini ba lahi doli na yaha. Ka a fa tafiriga a ni kana ti nya Maka shɛm ŋɔ ka a kuli a mini a tab bɛn niŋdi films maa laɣigu ka a mali laati bo ba. N ni kuli ni yɛli ba, Bɛ kpaŋm bɛ maŋa, bɛ kpaŋm bɛ maŋa, ti yi lan yɛn kpɛriti kpɛrigu maa gba, ti yɛn kpɛriti li mi ka di tamla adiini soli zuɣu. Ti yɛn kpɛriti li mi ka di tamla musulinsi soli zuɣu, din yɛn chɛ ka ti gba daa adiini maa ka di tooi neeri viɛnyɛliŋga. A nyaya bɛ o? Ɛhɛn. Ni ka ŋɔ maa na, di zuɣu n ni lihi filim shɛŋa ni pun niŋ maa. A nya? N ni kul niŋ filin shɛŋa maa zaa, di zaa tamla kalinli zuɣu. Di zuɣu Maka din ŋuna, di kul ʒiɛmi nir ŋun di yi gbaagi, di tuya ni a diri ka guuri Maka liɣiri suŋ la. Ka a fa David, a ni kul yɛli maa zaa, a bi puhi a paɣ naa maa bihi. M paɣiba ni m bihi ni kani ŋɔ na, bɛ pun kooli ma mi ka ti puhi taba. A nya, m mi yɛn puhi m paɣiba ni m bihi. A bi nya ni laɣim sokam zaa, kaman ni ʒiya ŋɔ jɛna tiŋgbani ni ka m be. Di zuɣu n yɛn puhi m paɣiba ni m bihi. Jɛna zaa di tumi ni n kali ba puhi. Di zuɣu ka n yɛn bɔri ni n puhila sokam zaa maa. Di saha n yɛli sokam zaa ha, Jɛna naa ni o kpambaliba, jɛna limam ni o nyaaŋa, jɛna naayima ni o nyaaŋa, jɛna paɣisara ni nachimba zaa ka n laɣim puhi maa. Man gba puhiya pam. Naawuni niŋ ti ka tari. Naawuni niŋ ti ka tari. Din kum mali ti talahi nyɛla ti ninkura ŋɔ maa bɛ diri wahala pam. A mini ti kanna nyɛ ninkuri so a ku tooi chaŋ ka chɛ o shee ka a gbaag o bɔɣu ŋmabi a bɔɣu ni. A nya zoli maa o ku tooi duli ka mi yɛn chaŋ ka mi yɛn chaŋ ka a mi ʒiya talahi ni o duli ka mi jɛna chaŋ ka chɛ o mi jɛna chaŋ ka chɛ o a kuli sɔŋ o a nya bɛ o shee ka n sɔŋ o yaa n naagi o hari kaman a kana n di chaŋ. Ala Naawuni sabila ara ka chɛ ka chɛn ya tooni ka chaɣ ti bela chaŋ ka tiŋa insha Allahu Rabbi a gba chɛla iyali ka kamana Naawuni chaŋ a kuli paai ba na alhamdulillah Naawuni niŋ lala ti ti ka ti ti yurilim ni taba. Ka puhi m paɣa n-nyɛ Azizɛ Nabo. Azizɛ Nabo Gadamsi. Nanton Naa. Alhaji Gomba Amia Azizɛ Nabo mi gbuba viɛnyɛla. Yo gbuba viɛnyɛla. Naawuni niŋ ti ka taba. Ka puhi Azizi Ʒɛnab ti ba. Azizi Ʒɛnab ŋun yɛn puhi a mi, yɛlimaŋli Azizi Ʒɛnab a gbubi alahichi viɛnyɛla, a gbubi o na kuli bee kuli kpaŋsim di suhupiɛlli maa ka kpaŋsi yurilim Naawuni ni o nam yiko puuni ti ni dɔɣi bi shɛba maa ka Naawuni niŋ alibarika niŋ bɛ ni. Ka naan labina ti puhi ti yura ni ti yoona. Ti yoona ŋun nyɛ maŋkaani o kpa kpaŋ ti yaba ni ti ba. Ti yaba ni ti ba Naawuni na ti tam lana o malim bi chiyaama. M bɔrimi ni m puhi ba ka chɛ ka m puhibu kana ti tam n yab miɛŋlan Nyaŋ na yili wari machimba ni yuo na yili wari machimba bɛ galisiya pam, bɛ galisiya pam. Naawuni na ti tam lana, Naawuni chaŋ ti beli ba chaŋ katiŋa ka gbubi tinsi maa sɔŋ ba, ka gbubi tinsi maa sɔŋ ba. A nya ʒe kuri n-nyɛ ʒiɛri, n-dan yaa n na yili wari machimba gba di tuya ni ti niŋ ba tuɣinu. A nya yo, ehe, di tuya ni ti niŋ ba tuɣinu ni paɣiba ban be dundɔŋ maa ni maa, ni nachimba ban be sambani maa ni maa, di tuya ni ti dii kpuɣi ba ka niŋ ba tuɣinu. Naawuni na ti tam lana. Ni chɛ ka ti manim maa ban mali bihi Naawuni baam bihi maa, ban mi ka Naawuni larigim ba zuliya din mali alibarika. Ti naa maa mi Naawuni tim o ti zuɣu ni nyiŋgoli ka o ʒi ti, insha Allahu Rabbi. N-kuya Naawuni niŋ ti ka tari. Ka pala ti umra mini haji shɛli ti niŋ ŋɔ. Naawuni gaafara. Ka niŋ ti yiko yuuna yuun din kanna ka a lahi nyɛla ŋun so ŋun yɛn labila ya ŋɔ. N na a nyɛla bɛ o Naawuni gaafara. Ti baa ku chaŋ Maka yi ŋuna, a lahi suhimi ni a labina. Lala n-nyɛ li. Naawuni niŋ daliri ka a lahi labina. Tin kana ti suhi ka wuhi Anabi yurilim shɛm ŋɔ, yuun dali la ti ni lan labina ya Naawuni o nam yiko puuni. Domi tinim yɛn kanna ya ka ʒi ban bi tooi kamaana nti wuhiri ba soya ka bɛ deei ka bɛ dola. A nyɛla bɛ o, to ti mi ni shiina kpɛma fali lala maa mi ni a doo ŋuna Laribanchi ŋuna n yaa kuli pam n lahi sɔŋ ba. Salaam. Naawuni niŋ ti ka tari. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.